Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, nymq-mr nawmaf naeq-aer tanqjoe lar-awr dawqcawq puq ma. Guiqlanq huiqma de. Yawqnan navluf narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a de. Miqyaer aqdui Aqkaqyaq-anr gaq-eu mirnae, yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq heu, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq-anr bisiq bigaq-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Aqkaqyaq deuq Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr khawr-eu kakhof-eu jeq biya mawf-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Aqkaqyaq deuq kakhof-eu jeq biya nyani dawqluf-eu aryamq biftaq-awr, yawqnan navluf Miqyaer-euq dawq tersar manrgaq luf mae. Narhaq geuf-awr Yeqsur-anr janlar-euq de. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Dawqdaq yawhuiq 13 yawnyir 12, noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr, nuikhanr byawlar ngae, laqkhaq caerdaef-euq maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov maqnar khaq-eu tsawrhaq, shaqzanq sarpi gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu tsawrhaq, guiqlanq sarbaf gar dur-eu mae. Tsawrganr anr-eu deuq nae maeq-eu tsov-euq dawqdeuq-aq, daef-eu saflar lawrgawv yoer gar dur-awr, shir-eu lanrju khmr taq-eu gar-anr sheuqdzeur nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heudawq aqdui yawqghaq navluf-anr yawr taf mae de. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq saflar yadaef mae. Daef-eu saflar bishir-eu laer khmr taq-euq lanrju-anr maqya pafler ni dzeur-ir-awr, saflar zir daef-eu lawrgawv yoer-eu jawrduq-anr lekeuv nya-awr, mqmaq maqbyav yazir yajawr yadaef mae. Nawq-anr heugar bijawr-eu gharduq, Miqyaer yawqnan navluf aqyawf-euq dawqkawq, mqmaq maqbyav yazir bidaef-eu dawqkawq bimanr gaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawdaef mae de. Mirkhanq-euq dawqkawq-anr maqdur-a. Mirkhanq-euq dawqkawq-aq, jaqmyawf maershuir myaq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, jaqmyawf maershuir tiqdawq-iq maqanr-a. Tiqdawq-iq maqjav-a. Kharaer taq-euq lof-aer keuvle-awr, kharaer taq-euq lof-aer pyeuflar duidui-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan, Yeqsur-anr maqghoe-eu deuq-aq, shir-eu mirkhanq nae khmr taq-euq lanrju-anr maqbuq-ir nya-a. Shir-eu mirkhanq-anr buq-ir mawf-eu deuq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq de. Nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Nawr yawqhar yawqha aqjox-aer haw-eu le. Yawqha-anr aqjox-aer haw-eu tsaqlar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, aqcawq-euq maeqhu nae siqnya paq-aer ghae-eu jeq-aq, yawqha ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq maeqhu nae aqcawq-anr cawqcawq ghoer paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Aqcawq yawqha-anr maqshar ju minav-aer, yawqha aqcawq-anr shar ju paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq maeqhu lavcoeq lar-eu ghaq yawqha mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq maeqhu nae lavmuiq lavpar paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yamr-eu jeq mr-eu tsaq-eu aqcawq-euq maeqhu nae mr paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ngaq jeq noeqtaq ma laq? Heu ngaq jeq-anr taf-eu Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv aer ma de. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu lof-aer, maqmr maqshar-eu tsawrhaq pyawq haw-anr haw-awr, yawqha-euq myavpyawq-anr yamawr-euq tsawrhaq-anr dur-eu taefmae. Yawqha-euq myavpyawq yawmuiq paq-aer hawduq khawf dov-ir nar, yawqha myavpyawq arghaer-anr tiqpov taef-aer ngaershaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq maeqhu nae tser mr geuf paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Daeftaf jawrtaf-euq maqawq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer yajawr taf-euq-aq yawshaq mae. Aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf-euq maqawq-eu khoerghaq Yawqha paq ngeur-eu lawhawr nar, ngar dzaeq par shaqdzaeq-eu mae. Nawr pyawq khaw-anr khaw-awr, yawqhar yawqha tser mr peuq ma laq? Laeq-eu jeq-anr laeqbymr tawv peuq ma laq? Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq, pyawq khaw-anr khaw-eu tsawrhaq lov ni taef mae. Pyawq khaw-anr khaw-awr, yawqha myavpyawq jawqghaer saevdzeuf-anr yamawr-euq khawf, pyawq haw yurtaq-awr dov-ir nar, yawqha myavpyawq aqjox-aer ghae-eu gar tiqpov taef-aer ngae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqkawq naqbawr-anr taef-aer yagaq-awr, nuima lafkhoer maqnoeqtaq-eu tsawrhaq teulof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-euq yawbae jeq-aq, aqjeq-a, aqcawq-euq maeqhu nae siqnya paq-aer ghae-eu ghaq aqsurghaq-aq, yawqha mae de. Nawr yawqhar yawqha siqnya-eu, yawqha aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le laer noeq-eu te. Yawmuiq laq, yawdoer laq, yawbym le laq, yawnya le laq, yawkawr le laq, yawmyaf le laq, yawbya le laq, maqngeur nar, yawghanr le laq, yawnanq le laq, maqngeur nar, yawqjeq navluf nya gar nae yawqyaer maqghaq-aer ghaq baq-eu le laq laer, yawqhar yawqha siqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, aqcawq-euq maeqhu nae aqcawq-anr jeqhu cawqcawq ghoer paq-aer ghae-eu ghaq aqsurghaq-aq, yawqha mae. Yawqhar yawqha yaler-eu, nawr yawqhar yawqha nuikhanr shir-awr, yawqha-anr gaq nar, aqcawq khawf yaler taef-a. Yawqhar yawqha maqya ler nar, aqcawq khawf maqya ler-a. Yawqhar yawqha khawdoer-eu tsawrhaq-anr aqcawq khawf khawdoer-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yawqhar yawqha-anr gaqnya-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr gaqnya-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq ya-awr nae taef-aer gaqnya-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Yawqhar yawqha mawrluf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, maqya mawr-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yaghoer yagaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq-aq noeqtaq ma laq. Aqcawq-euq maeqhu nae lavcoeq lar-eu ghaq aqsurghaq-a, yawqha mae de. Yawqha yawqha dawrcoeni noeq haw-eu, nawr nawq-euq daefzir-anr hawkhof ghae haw ngae, nawr artiv maqbi gorler ni nawq-anr lavcoeq baebae-awr lavcoeq dzaeq-eu ghaq aqsurghaq nga. Yawqha ghaq maqngeur-a laq. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, ngar mrluf-eu jeq-anr ngar maqsiq nya nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqha mrmawf-eu jeq-anr maqmr ni, yawqha maqmr nanr-eu jeq-anr mr-eu nya-a. Ngar mrluf-eu jeq-aq, ngar maqmr mawf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, zanrdawq khofdawq-aq tsaq mae laer ngar aerluf gar dur-eu mae. Khoermirnae, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngaq nae mr-eu jeq maqpar ngeur mae. Ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu iqbax nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq piluf-eu ngaq-euq ghawrmawr heu lafkhoer yawmuiq jeq maqanr nya laer ngar siqnya ma. Yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anrluf khawf maqmr nya nya. Yawqha mrmawf-eu yawmuiq jeq-anr maqmr ni, yawqha maqmr nanr-eu maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer mrmr-aer jawr-eu nya. Ngar-aq, yawqha maqmr mawf-eu jeq-anr mr-eu ngeur-eu nar, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngaq nae mr-eu jeq maqpar ngeur mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu iqbax nae mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngar yawmuiq jeq-anr mrmawf ngae, maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer ngar tsergeuf ni, yanr tiq yanr ngaq-euq lafkhoer gar mrluf-eu nya laer ngar yasiq nya-eu ma. Ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer mawr-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer mir-a. Aerkhawf, ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer yawqyanr yawq gar mrluf gar ngar mawr-euq ma. Yanr khoeryanr-aq, ngar nuima tsaq-eu yanr, zanrdawq khofdawq-anr deuvcae caeluf-eu mae. Yanr khoeryanr nae ngaq-anr paf cuf-awr, ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer gar mrluf-eu iqbax-euq zanrsanrkhof uqmov bijawr laf-eu mae. Teumirnae ngaq-anr shaqyanq naqdui dui nya-a. Ngaq-anr shirgar sheuqghae luf-eu ngaq-euq ghawrmawr heu mawr lafkhoer ngaq-anr kakhof dovnaeq laf-eu ghaq aqsurghaq jawr ta. Miqyaer jawr mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Ngar heulof-aer shaqluf-eu ma. Ngaq-euq nuima taef-aer Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae nya-awr, ngaq-euq shiqshaq jir-aq, iqbax-euq zanrsanrkhof maeqnan caw tae luf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq maeqhu nae lavmuiq lavpar paq-aer ghae-eu ghaq aqsurghaq-aq, yawqha mae. Ngar ma laer aer-awq. Aqcawq-euq maeqhu nae yawqha ghaq muiqlar parlar-awq. Yawqhar yawqha jeqhuq lavmuiq lavpar-awq. Yawqha-euq daefzir jeqhuq muiqlar parlar-awr, khoersawr mirtsa aqcawq-anr khawf lavmuiq lavpar nya taef-a. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 10 lafkhoer aer-eu, aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-aq. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu dawq-anr yif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax maqmr-a laer aernar, Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui Miqyaer-anr aer gar dur-awr, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq, aqcawq-euq maeqhu nae mrpaq-aer ghae-eu jeq yamr-eu tsaq-eu ghaq aqsurghaq nga. Yawqha mae. Yawqha ghaq mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq aqcawq-euq maeqhu nae aqcawq maqmr minav-aer nae mr-awq. Yawqha mrdanq bae-awr nae mr-eu, nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq te. Tiq, maqmr gar mr-eu. Nyiq, maqaer gar mr-eu. Smr, maqaer gar khawf mr-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mrmawf larni mrnya ni Miqyaer bimr-awq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq shar-awq. Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu ma laer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq shar-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf ya taef-a laer nuima lafkhoer noeqtmq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq Kali mae. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq yawqha nae kharmr-euq lof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq dar-eu ghaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqmyanluf gar mrluf mae. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer tiq ghaq tirghaq dawq of maqdov ni caw pyaer maqpyaer ni mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, iqbax mr-awr banq-eu muiq-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mirtsaq heu khoertav nawmaf iqbax taqkhar maqya ni muiqdui dui-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-a. Mq khoertav caeq-eu aqguir lof-aer, aqyawfmaf-anr yawshaef byanaeq-awq. Saflar bidaef-eu dawq aqyawfmaf-anr bif-awq. Khoerlof-aer mr nar, Kalizaq Kale-eu arnan-anr nawmaf gharduq ngar khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, ngaq nae laejae-awr mr-euq gar heu yawqngaef maqngeur-eu garkawv byacaevni dovlar taef-a. Nawmaf-euq jan-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu khoertav, ngaq-euq siq yasaev davnaeq laf-euq lawhawr khawf, ngar nuikhanr shir-awr, nawmaf dawqtawvluf naeq-aer tiqkawv lof-aer laqkhaq caw caer-eu ma. Khoergar durni, nawmaf khawf nuikhanr shir-awr, ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer-eu tsaq mae laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha Miqyaer haw-eu lof-aer hawluf ma laq? Aqjeq jeq aqjox-aer mawrlar-eu nga? Aqjeq ya lavsav-eu nga? Uqshoe aer dzeur laf-euq yawqha-anr taf-euq yawqha aqcawq-euq jeqhu, aqcawq maqmr minav-aer yamr-eu gar, armyav jeq yagaq te. Ngaq jeq mae. Aerlawq la? Teu ngaq jeq aqjeq jeq laer aertaq, yawqhar yawqha aqjox-aer haw-eu tsaq la? Ngar-aq, yawnyaf yawbym le. Ngar-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu lafsawq ya-euq tsawrhaq le laer laq? Tov-aer mar-iq, nawr aqjeq yamr aqjox-aer yadaef, aqcawq-anr aqjox-aer cawqcawq ghoer nya-eu, nawr aqcawq jeqhu nae yasiq nya-awr yamr-eu ghaq mae. Daeftaf-eu maqawq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer yajawr taf-eu-aq, yawshaq mae. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer maqjawr taf nya-eu ghaq, yawqha ghaq ngeur-eu lawhawr maqsiq tawr la? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-eu deuq nawr noeqtaq ma laq? Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-a. Yawqha-euq pyawqnaq aqjox-aer ghae nga laer pyawqhaw-anr haw-awr yamawr-euq khawf, pyawqhaw yurtaq-awr dov-ir nar, yawqha-euq pyawqnaq jawqghaer aqjox-aer ghae gar tiqpov taef-aer ngaer-eu mae laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq teulof-aer dur-eu mae. Byan duidui-eu, poeqdui lawqdui dui-eu, daef-eu saflar bidaef lar nya-eu, mqmaq maqbyav yazir nuisar of nuisar ya, ya-aer maqshir ni yajawr-eu mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv lef nya-eu, daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, maeqshi darkhan khan nar, ngaer byov jir shaw-eu tsawrhaq, pyawqhaw-anr haw-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir naqbawr-anr yagaq mrtaq-awr, myavnuiv khawtsov taq ghae-euq tsawrhaq, gaqlaw ngaerlaw ngaer-eu tsawrhaq maqngeur-a. Teumirnae nawr teulof-aer ghae-awq. Naqbawr yagaq-awr ngaer-eu yawqha-euq pyawqnaq-anr haw-awr ngaer-eu ghaq taq pyeuf-eu. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, nuima lafkhoer noeqtsov anr taq-awr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqmr gar aer-eu ghaq taq pyeuf-eu. Maqaer nar, maqmr-eu ghaq taqgeuf. Maqaer gar khawf mr-eu ghaq geuf-awq. Miqyaer nawq-anr bimr-eu gar-anr nawq-euq nuikhanr maqanr khawf, Miqyaer nuikhanr mr-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Teumirnae maqaer gar maqmr-eu maqngeur-aer, aer gar mr-eu mrmawf larni mrnya ni, Miqyaer nawq-euq lafkhoer bimr-awq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.